Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Selamat pagi kami ucapkan kepada hadirin sekalian. Kami undang Bapak Ibu mungkin yang masih di luar boleh memasuki area kembali karena kita akan mendengarkan seminar yang sangat insightful pada pagi hari ini yang pastinya akan bertopik Optimizing Petrochemical Product Reach, SEO and Traffic Insight from Tokoplus and ICIS. Seminar pada pagi hari ini didukung oleh PT Tokoplus E-Commerce Indonesia dan Independent Commodity Intelligence Services. Bapak Ibu boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk acara pada hari ini. Baik, sebelumnya kami ingin mengucapkan selamat datang dan selamat pagi kepada speakers kami pada hari ini, yaitu yang pertama Bapak Surya Wijaya selaku Senior VP of Technology PT Tokoplus E-Commerce Indonesia. Selamat pagi Pak Surya. Kemudian selanjutnya kepada Mr. Izam Ahmad as Senior Editor Independent Commodity Intelligence Services ICIS. Good morning Mr. How are you today? Alright. Senang sekali Bapak Ibu sekalian, perkenalkan saya Citra Yohana yang akan memandu acara pada pagi hari ini sampai siang nanti. Bapak Ibu boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi untuk acara kita pada hari ini. Baik, sudah siap untuk mendengarkan presentasinya? Oke. Langsung saja, saya akan mengundang speakers kita pada hari ini dan kita akan mendengarkan presentasi yang sangat insightful ya. Dan kita akan memulai presentasinya yang akan dibawakan oleh Bapak Surya Wijaya selaku Senior VP of Technology PT Tokoplus E-Commerce Indonesia. Bapak Surya Wijaya Senior Vice President of Technology at Tokoplus sejak tahun 2020. Beliau memiliki 13 tahun pengalaman di bidang teknologi, memulai karir sebagai Software Engineer Senior Analyst, dan beliau memiliki berbagai pengalaman di berbagai industri, dan khususnya pengembangan teknologi yang inovatif. Langsung saja saya panggil Bapak Surya Wijaya untuk dapat naik ke atas panggung. Boleh kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Pak Surya. Selamat pagi Pak Surya, silakan menempati tempat duduknya. Baik, we will continue to the next speaker, Mr. Izam Ahmad, as Senior Editor, Independent Commodity Intelligence Services. Mr. Izam Ahmad is a Senior Editor at ICIS and is currently responsible for the polyethylene market in the Asia Pacific. Mr. Izam joined ICIS in 2016 and also covers pricing and market analysis for the HDPE pipe grade market in Asia. With respect, we would like to invite Mr. Izam to come up on the stage. Good morning, Mr. Izam. Please have a seat. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause for our speakers today. All right. We will move to the presentation from our speakers. Pak Surya, sudah siap? Siap. Mr. Izam, are you ready to deliver the presentation? Yes. All right. Kita akan mendengarkan presentasi yang pertama terlebih dahulu yang akan dibawakan oleh Pak Surya. Pak Surya, waktu dan tempat kami persilakan. Ya, halo, selamat pagi semuanya teman-teman partisipan Pamerindo ya 2025. Nah jadi hari ini saya mungkin akan sharing ya, terkait bagaimana caranya kita optimizing petrochemical product reach dan opportunities ya. Nah, tanpa berpanjang lebar ya. Nah, jadi research Google dan Bain Company di periode tahun 2022 sama 2024 itu mengatakan bahwa sourcing supplier itu rata-rata 92%-an itu dimulai dari pencarian online. Ya, itu tuh angka yang menarik ya. 92% itu supplier B2B. Pemain B2B cari supplier itu do online search. Nah, dengan angka tersebut kayaknya gampang ya. Kita buka satu bisnis online, kita mau dagang online tuh kayaknya gampang banget ya. Nah, tapi faktanya
dari 92% starting online itu, yang akhirnya konversi jadi transaksi itu ternyata cuma 2%. Ya, 2% untuk industri B2B. Nah kan jadi gapnya jauh banget ya, gapnya jauh banget. Jadi kenapa hal tersebut terjadi? Nah kita tahu ya, ketika kita berbicara industri B2B, ya industri B2B adalah industri yang dibangun dari relasi jangka panjang intinya. Relasi jangka panjang di mana semua stakeholder yang ada di industri itu ketemu, bernegosiasi, ya, berdiskusi sehingga akhirnya mencapai suatu kesepakatan, ya. Jadi pertanyaan besarnya, jadi apakah platform online itu works apa enggak sih, ya kan? Nah, jadi sedikit data ya. Nah ini ada beberapa data riset yang kita ambil hipotesa dari beberapa riset ya. Nah jadi sorry agak nyempil di bawah ya. Nah jadi intinya semakin besar nilai transaksi dari suatu tiket itu itu akan pembeli itu butuh waktu untuk mempertimbangkan untuk akhirnya membeli produk tersebut ya. Nah kalau kalian perhatikan ya, chart di sini adalah chart Tokopedia dari tahun ke tahun, di mana kita lihat nilai rata-rata transaksinya itu dimulai dari kita inception di 2020 adalah sekitar di 167 juta rupiah tiket size-nya, all the way sampai 2025 itu nilai transaksi kita itu udah di angka rata-rata tiket size-nya itu 683 jutaan. Which is angka ini angka yang gede ya teman-teman ya. Jadi imagine kalian belanja online, kalian check out dengan nilai segitu. Apakah kalian cukup pede untuk melakukan hal tersebut directly? Which is harusnya tidak ya. Harusnya tidak karena seperti research dari, ada 2 research ya. Satu research dari McKinsey, satu research dari Kredivo ya. Nah, oke. Nah jadi berdasarkan data dan fakta tersebut, ya, jadi hari ini kita akan berbicara tentang agenda bagaimana Tokopedia bisa connect and bridge opportunities ya untuk seluruh stakeholder di industri petrokimia ini ya. Jadi inti dari sesi hari ini kita akan tackle di 4 agenda besar ya. Nah jadi ini aku gak akan bacain lagi ya, teman-teman bisa lihat di sini. Nah jadi mungkin 4 poin ini saya mungkin lebih banyak cerita aja ya. Oke, jadi 4 poin ini adalah bagaimana Tokopedia bisa mendukung stakeholder di industri plastik ini untuk bisa berkembang bersama ya. Kita mulai ya, poin pertama. Nah kita tahu ya, seperti data yang sudah saya mention di sesi awal tadi ya. Nowadays everybody to start everything dengan googling. Back then googling, terus habis itu kita tahu 2022 akhir 2023 AI boom ya. Dimana back then you said just Google it gitu kan. Sekarang tanya AI deh, ask ChatGPT, ask Gemini ya. So, bagaimana Tokopedia bisa masuk di situ? Nah jadi platform yang Tokopedia sudah bangun itu, sudah kami tailor sedemikian rupa agar bisa dengan mudah visible di online ya. Jadi goalsnya itu adalah bagaimana stakeholder kami, terutama seller dan supplier itu dapat produk jasa yang diperjualbelikannya dan itu dapat mudah dicari secara online ya. Oke, moving forward ya. Nah jadi ini ya, ini adalah contohnya usually how people start. Mereka akan browsing kan kayak, oh jual ini, sometimes they Google it and nowadays some of it they use AI to search gitu ya. It's very common ya. Jadi next slide ini will be a little bit technical ya. Mungkin kita lihat yang 2 paling atas aja ya. Mungkin saya gak akan jelasin panjang lebar. Jadi gini, nowadays untuk online platform itu ada 2 hal yang harus diperhatikan. SEO dan GEO. Nah, jadi SEO itu tugasnya apa sih? SEO itu tugasnya itu memastikan platform online kita sudah sesuai dengan ketentuan Google
Ya kita tahu ya search engine yang paling gede saat ini adalah Google. Nah, dengan kita mengikuti standar-standar tersebut, pastilah konten-konten yang kita masukkan, keyword-keyword yang kita masukkan di platform Tokopedia itu akan dengan mudah dicari Google. Nah, itu namanya search engine optimization. Nah, terus habis itu ada yang namanya GEO. GEO itu apa sih? Nah, ini baru sih, ini baru. Jadi kayak GEO itu adalah Generative Engine Optimization. Nah, jadi GEO itu bedanya apa sih sama SEO? Kalau SEO kita memastikan keyword-keywordnya itu simple. Misalnya jual biji plastik, jual resin HDPE, those kind of thing, right? Jual PC atau apa. Nah, kalau Generative GEO itu kita harus men-tailor lebih lanjut konten kita. Jadi konten-konten kita itu harus lebih manusiawi. Jadi kalau teman-teman bisa lihat di online platform itu, biasanya kan ada FAQ ya, ada general frequently asked question kan. Nah, jadi AI-nya itu akan mencari konten-konten yang lebih user natural language. Nah, itu bedanya. Nah, di platform Tokopedia sendiri ya, karena definisi SEO dan GEO ini juga terus berubah, kita sebagai platform juga terus-menerus ya mengimprove SEO dan GEO-nya. Nah, ini analogi yang paling simpel nih. Ini analogi yang paling simpel untuk non-tech people untuk mengerti ya. Imagine ini mall ya, ini mall. Terus habis itu ada jalan panjang yang gede banget, panjang banget gitu ya, jalan tol yang gede banget. Nah, jalan tol yang gede banget ini tuh di internet lah, di internet ya kan. Jadi kita bisa nyari semuanya ada. Ini jalan tembus kemana aja bisa gitu ya. Nah terus habis itu SEO, GEO itu apa sih? Nah SEO, GEO itu tuh ini nih, palang-palangnya nih misalnya nih, palang-palangnya untuk nunjukin, di situ tuh ada mall loh, namanya Tokopedia ya. Nah jadi palang-palang ini juga yang memberikan arah bagi calon-calon user bisa masuk ke ekosistem digitalnya kita. Nah jadi palang ini juga logika berpikir simpelnya adalah bagaimana kita bikin palang ini kelihatan, bisa dibaca dan orang mengerti dengan jelas ya. Baru all the way mereka bisa jalan nyampe mallnya ya. Nah kita tahu ya kalau analogi mall itu di dalam mall kan tenan-tenannya banyak ya. Tenan-tenannya banyak, nah itulah seller-seller kita di dalam mall ya. Oke, moving forward ya. Nanti kita akan balik lagi ya. Nah ngelanjutin, nah ini topik kedua nih. Tadi kita berbicara tentang visibility. Yang penting kelihatan supaya orang bisa datang. Nah, next. Part 2 ini kita cerita ketika udah masuk ke dalam mallnya. Kalau analogi mall tadi ya, udah masuk ke dalam mallnya. Nah, gue mau ngapain sih di dalam mall? Saya mesti ngapain sih di dalam mall? Nah, kadang-kadang kan di dalam mall itu, some mall ada yang kita sudah pergi, udah terbiasa aja. Oh, saya tahu nih saya mau ke toko ini. Atau ada just a random mall yang kita baru datang, obviously kita cari direktorinya. Oh lantai 1 apa sih, lantai 2 apa, lantai 3 apa gitu kan ya. Nah jadi ini juga sebenarnya so to speak bocoran kita untuk tahun depan sih. Jadi ini arah improvement kita untuk Tokopedia di 2026 sebenarnya ya. Nah jadi at the end of the day, nowadays ya, kita tanpa kita sadari we consume content a lot ya. We consume content a lot, definitely. Kayak dari social media, anything is a content, right? Nah, jadi kayak kita juga akan coba explore ya. Kita tahu Tokopedia itu kelihatan di depannya ini kayak online platform untuk belajar online. Nah, kita akan coba shift nih. Kita akan coba shift dari yang cuman produk katalog, kita akan coba untuk fokus ke konten yang lebih meaningful. Contoh ya, contohnya seperti ini. Karena barang yang kita perjualbelikan itu adalah barang-barang petrokimia yang sangat spesifik ya. Nah jadi kita mungkin akan explore lebih ke consultation service-nya, troubleshooting-nya in the simplest way ya. Nah yang kedua nih, hyper personalized response. Nah jadi kita juga lagi develop dan nanti ya habis setelah slide ini kita akan kenalin ya. Jadi hyper personalized response ini kita punya data points di Tokopedia bagaimana customer kita tuh punya behavior seperti apa. Mereka cari barang seperti apa, kita punya data points-nya. Nah, dengan adanya hyper personalized response ini, kita bisa
memberikan suggestion kepada customer, kita bisa memberikan input buat customer terkait produk, barang dan jasa yang mereka cari ya. Nanti kita, yang poin nomor 2 ini sebenarnya nanti ada di next slide ya. Nah, lanjut ke nomor 3 ya. Nah, jadi seperti intro tadi di depan, O to O engagement, online to offline. Nah, jadi negotiations itu masih part yang paling penting ya di industri ini. Nah, jadi kayak nanti kita akan coba mengefisiensikan proses konversi dari online to offline-nya. Karena at the end of the day, business deal di industri ini banyak kan handshake, ngopi bareng, ngobrol bareng, nego, and when everything's good, it's just deal. Oke? Nah, next. Nomor 2. Nah, ini meet Poly ya. Nah, Poly ini apa sih? Jadi kalau teman-teman nanti bisa ke booth Tokopelas ya, di itu ya booth 4502A. Jadi kita tuh ada prototype AI chatbot ya, yang teman-teman bisa coba ya. Jadi namanya Poly, stands for polymers ya. Jadi ini beberapa fitur-fitur yang Poly untuk sementara Poly bisa handle ya. Jadi teman-teman boleh experience produk kita ya di booth-nya Tokopelas ya. Oke, moving forward ya. B2B kayaknya nggak afdol ya kalau nggak ada yang namanya financing. Nah, jadi kayak di Tokopelas kita juga bisa nge-cater financing gap ya, financing gap buat teman-teman. Karena at the end of the day, cash is king, cash flow is king di industri ini. Nah, jadi kayak Tokopelas juga sudah engage lah ke beberapa rekan-rekan financial institution untuk memberikan offering financing yang tailor-made ya sekali lagi ya. Jadi kita tuh bukan yang jualannya seperti B2C yang bunga murah segala macam. Everything is tailor-made in Tokopelas karena it's a B2B deal ya. It's a business deal at the end of the day. Oke, lanjut. Tadi kan sudah 3 poin ya. Kita sudah cater secara operationalnya, order processingnya, and then the financing part ya. Nah, moving forward, customer akan grow behavior tertentu. Customer makin lama makin data driven. Tanpa kita sadari ya. Memang base-nya itu customer itu it's a traditional business at the end of the day, right? But di Tokopelas kita juga mulai akan coba encourage customer untuk data-data makro ya, data-data makro dan moving forward ya, we might collaborate ya, Pak Izam ya in the future ya. So kita mungkin akan ada kolaborasi ke depannya dengan ICIS untuk provide data yang lebih komprehensif ya di platform Tokopelas ya. Dan nah ini yang terakhir ya, jadi at the end of the day kalau kacamata kita sebagai seller, saya mau masuk analogi mall lagi ya. Nah jadi kayak pada akhirnya ketika seller itu leverage platform online, mereka tuh harus tahu sebenarnya. Contoh at the end of the day yang kita cari itu conversion kan, at the end of the day yang kita cari itu sales. Nah, ketika kita ada di platform online, kita tuh bisa benar-benar ngerti. Saya contoh analogi mall lagi ya. Teman-teman pernah lihat gak ada mall yang dia punya 2 eskalator, tapi dua-duanya turun. Kiri kanan tuh turun, tapi naiknya nanti di ujung misalnya. Nah, itu kan sebenarnya effort dari mallnya untuk bikin tenan-tenannya visible. Jadi naik dulu dari sini, nanti turunnya di sono, biar semuanya kelihatan tuh tenan-tenannya. Nah, sama seperti analogi mall itu ya. Jadi Tokopelas di sini kita sangat-sangat open dengan semua stakeholder kita, dengan seller-seller supplier kita, ya at the end of the day untuk increase their market share lah, gitu. Oke. Nah ini sekilas ya. Dari tadi kan mungkin yang belum kenal Tokopelas, ini mungkin aku put di terakhir ya. Tokopelas itu apa sih ya? Tokopelas itu sebenarnya kayak digital ecosystem yang memang kita serve industri petrokimia ini. Nah, jadi saya gak akan bacain ini satu-satu, tapi intinya ini pilar-pilar utama kita ya. Pilar-pilar utama kita ada seller side, kita ada buyer side, terus habis itu kita ada service seperti tadi ya, kita punya AI assistant, kita punya financing features, data and insights, and ya all this lah. And obviously logistik ya, karena kita tahu logistik is one of the headache juga ya, jadi di industri ini ya. Jadi kurang lebih ini perkenalan ya tentang Tokopelas sendiri. Nah jadi to summarize everything, nah ini balik lagi ya. Jadi at the end of the day, ketika stakeholder mau leverage platform Tokopelas,
ini adalah beberapa service yang kita bisa bantu ya. Ya tadi yang sudah dijelaskan juga ya. Nah, ya presentasinya sudah selesai. Terima kasih ya atas perhatian teman-teman. Semoga presentasi ini bisa menjadi insight dan second opinion buat teman-teman untuk leverage bisnisnya. Terima kasih. Terima kasih Pak Surya untuk presentasinya. Bapak Ibu kita berikan tepuk tangan yang meriah kembali untuk Pak Surya. Sangat insightful ya Pak ya. Kalau tadi saya boleh menangkap beberapa poinnya, ada improve business visibility, increase user experience, ada hub provide financing gap-nya, dan juga menyediakan market information ya Pak ya, dan user behavior. Oke, nanti untuk lebih detailnya kita akan membahas di sesi Q&A kalau ada yang mau bertanya ya. Oke, we will move to the next presentation with second speaker oleh Mr. Izam Ahmad. Mr. Izam Ahmad, the floor is yours. Thank you, thank you. Thank you, Surya. That was a very interesting and very insightful presentation. Selamat pagi semua. I'm sorry I'm going to speak in English because it has been a long time since I've been in Indonesia, and so my bahasa is a little bit rusty. I don't want to embarrass myself by trying to do a presentation in Bahasa Indonesia, so I'll just be more comfortable speaking in English. I apologize for that. First things first, thank you to the team from Tokoplast for inviting us on this platform as well to share some of our data and services. I believe for the industry in general, you've heard of ICIS, but many people just simply think of us as just, oh, the ICIS price went down, and ICIS price went up, and that's it. I'd like to share a little bit more on what we do. Our agenda today, I will try and go through some of the early parts very quickly so that we can move on to what most people prefer, which is actually things about the outlook and what to expect for the industry in the coming months. What is ICIS? We are a global source of commodity intelligence services. We provide data and analysis for a wide spectrum of commodity markets. Among those will be the polymer markets, the PE, PP, and engineering plastics market. Interesting is that 90% of the world's top 20 chemical companies use our data and our pricing for their benchmark reporting. We have for the polymers team, we have a global team. So the editorial team, of which I am a part of, we have offices all over the world. We have a team of analysts who do the price forecast, margin analytics, and also compile the supply and demand database. There is also a consulting team, a team of experts who do basically ad hoc client projects. When we talk about ICIS methodology, most people will want to know, how is it that ICIS comes up with this price, and why is it important to us, essentially for most of you here who are in the downstream plastic manufacturing industry, how does it affect you? I will try and share with you the importance of understanding the ICIS methodology. There is a price assessment process that all of us in the editorial team will go through to achieve this price assessment. Essentially, we go out to the market, producers, brokers, traders, even FMCG companies, and we have a methodology document. All the data, all the information that we gather is checked against our methodology, and we come up with a price assessment. It could be weekly, it could be daily, it could be monthly, depending on the product. Our pricing information that we gather is put through a rigorous process whereby we sort out what is verified spot deals, offers or bids, or in the absence of a lot of this, we will look at indications from the key market players. So we will gather all of this information, we will compile it according to these. The first priority we will put through would be the confirmed spot deals that we get from the market. We will again check this against methodology. We would go through a process of verification, and we come up with an assessment. And in some cases, there will be data that will be excluded from the assessment, and based on certain criteria that is stated in the methodology. The methodology itself
is a transparent and public document. You can access it anytime you want. It is a very big document for about 30 pages. So if you can't sleep at night, please feel free to open it and read it. I'm sure you'll fall asleep after that. We always open ourselves up to criticism and feedback. Please feel free to email us if you feel there are certain changes that we should make, and we will consider this seriously. ICIS, along with other price reporting agencies, are subjected to external audits, and so we tailor our data and our investigation according to IOSCO standards. There are certain specifications that we look at. For the PE market, we essentially look at the timing of the data upon arrival. The timing is 8 weeks delivery of the data. This is important for certain people who are buying cargoes which are of long delivery times, let's say from the Middle East or from the US. We also compile a table within our a report that will show the weekly spot deals and discussions in the origin. This is very helpful for you to understand when you are compiling or you are talking with your suppliers about deals. You will see here what is the general market trend and what is the general price trend or price range that is being discussed in the market. Why am I talking about all of this? It sounds very disconnected from the market. What we'd like to highlight to plastic manufacturers in the downstream industry is this. If you are working with international or even local suppliers, whether in Southeast Asia or in the rest of Asia, you understand that the ICIS price that we publish for the PE, PP markets on a weekly basis is actually used by suppliers, by major suppliers, to formulate your contract price. So if you are buying contract PE or PP, many suppliers in the world will use the ICIS price with a certain formula to come up with a contract pricing to sell to you as the plastic converter. It is in your interest to understand how the ICIS price is developed so that you can properly plan your strategic decisions and procurement decisions. This is an industry standard, and so we would like to kind of give you this opportunity to better understand why it affects plastic converters and plastic manufacturers directly. The world as we knew it has changed. As of 2025, several events took place that changed how we do business and how global trade flows are taking place. Global manufacturing is in fact, has been under pressure. Anything below that blue line 50 suggests the manufacturing industry is contracting. Above it suggests it is expanding. On a global scale, in fact, we are barely breaking even on the global PMIs. However, I would like to point out certain bright spots. Perhaps if you look at the chart on the right, you will see that China, India, Brazil, essentially most developing economies, are showing an expansion in manufacturing manufacturing index. The more mature economies in Europe and the US have actually been shrinking. This is no surprise. Just to give you an idea, we are all familiar with this, with the tariffs that the US slapped on pretty much on the rest of the world. Due to bilateral discussions, we've seen some reductions. These are actually much lower than what was originally proposed. So there's been some improvement. However, the global economic outlook still is not a very positive one. You would see from this chart is that we are likely to see a kind of a bottom in 2025 before you see a slight recovery from then on. The recovery will be there, but it is expected to be generally very mild. When tariffs were announced across Asia Pacific, the IMF, World Bank, and even internal governments reduced all their GDP forecast outlooks. The impact was almost immediate.
as soon as the tariffs were announced and it was factored in, almost everyone reduced GDP forecasts. For example, for Singapore, GDP was actually initially reduced to almost zero. However, ever since the bilateral agreements that have been struck, you've seen some revision upwards, and in fact, in some countries, GDP performance has actually been better than what they anticipated. This is where we get into a little bit more on the grainy details of the PE/PP market. One common theme that we have constantly been pushing is the problem of oversupply in the global polyolefins market. Oversupply in PP, oversupply in PE. What does this all mean? So it means the surplus of PE capacity over demand is actually over here. There is more PE, PP supply in the world than there is demand. Because of that, when supply exceeds demand, the price becomes under pressure. And this shows that we are expecting this environment to persist for the next few years. Especially for the LLDPE, you will see the blue line, the darker blue bar, is that it exceeds the global demand by significant amount. Because of that, for suppliers, global PE, PP operating rates will remain under pressure. This affects directly for plastic manufacturers as well, because it will affect your supply. Essentially, similar picture, but particularly bad if you see for the PP side, capacity exceeds demand by significant volume. This is because China has been adding capacity over the last few years. While on the PE side, they will, at the moment, it's still better in terms of demand actually exceeding capacity. However, this will not last because PE capacity is constantly being added over the next few years and will perhaps peak in China in 2028. So once again, if you see the situation, the PP side is actually more of oversupply, and that's why you see the PP price is actually moving down a lot faster than PE. Just want to point out again on the oversupply situation, if you look at this environment, just in 2025 alone, if I look at PE, the amount of supply that left the industry in 2025 was about 600,000+ tons per year of nameplate capacity for PE. What entered the market was 1.75 million tons, almost double. Of course, there's issues with the Pengerang plant as to whether or not it is a long-term viability or not. So, but currently, based on paper, 1.75 million tons of PE entered the market, only 600,000 tons left the market. Once again, supply is exceeding, supply exit is exceeding, is less than supply entering the market. Again, an oversupply environment. On the PP price, you would see that basically China's PP price has been pulling down the rest of the region. Because the CFR and FOB China price has been extremely low, it is actually acting as an anchor for Southeast Asia price. There is very little arbitrage opportunity within China for PP, and so as a result, Chinese PP producers have to export their product to other markets, and one of their targets would be Southeast Asia. If you see for this, the LLDPE price, I would like to point out that on this side, before that big spike you see in price was actually the result of the Russia-Ukraine war when crude prices went up. It all collapsed when China introduced or China imposed restrictions on movements in tier 1 cities. The demand slumped significantly, and ever since then, it was in a very narrow range, hovering on either side of about $1,000 per ton CFR basis. It maintained that way for almost 2 to 3 years. However, as soon as the tariffs were announced, we saw another wave of movement down, and this is where we are currently. The market has been weighed down also by the uncertainty revolving around the tariffs. This is where most people kind of tend to get excited, and their question is,
what's in it? What's happening for the PE price? What's happening for the PP price? What's the outlook? What can I do? What can I predict? One important point that we want to make is that China is still driving the global PP consumption in the world. Global demand of PP in China alone is 42%. Almost half the world's global PP demand is going to come from China. Second largest is India with 7.4 million tons. In this chart, it is taken together in the red section under the Southeast Asia segment. So the positive aspect that we want to take away from this is we here in Asia will be driving a lot of the global PP consumption in the coming years. That's the kind of sort of positive message that I'm trying to get across. Once again, if you look here, Southeast Asia, Northeast Asia, the Middle East will be driving a lot of the PP demand growth over the next coming years. Southeast Asia will outpace the global demand growth for PP within the next 5 years or so. So once again, we would like to highlight that you are in a region whereby growth is actually being generated from this region. However, as you know, oversupply will remain a problem, and so this is our forecast for PP price in the coming years. You would expect slight reduction probably within the first few months of 2026 due to a lot of festive holidays. But however, there's likely to be some recovery maybe from around middle of the year onwards. So the general picture is that the PP price forecast for ICIS is that the price will be slightly better in 2026 compared with 2025, but still not as high as what we saw in 2024. Now, looking at PE, again, Asia will be the biggest driver of PE demand over the coming years. In terms of share of PE demand for the world, Asia accounts for more than half. 54% will come from Asia. So we here in Asia are the ones that will drive the growth in PE, PP markets over the coming years. And the world is at our feet. We should be able to support the industry and provide the growth that is needed for the industry to recover. I highlighted again that you see the blue bar is actually the increase in PE capacity. Oversupply continues to push down the price, and it will continue to push down the utilization rate of suppliers' plants. The incremental PE demand will only see a recovery likely towards 2030. This is perhaps based on, this was perhaps not very positive, but we still think that based on the information we have, we still have a few more years to work through the oversupply situation that we currently face. What we know is that this is what suppliers tend to look at when they decide on things like allocation, how much volume to provide to certain regions. They look at the netback and the amount of profit that they can get. And if you can see here that the netback to China compared with most of the other major regions of the world, the netback to China is actually the worst. And so because the netback, China being the world's biggest PE and PP consumer, if the netback is really low there, suppliers will not want to sell to the market that has the lowest netback or offers them the lowest profit. And so they will shift more cargo or more allocation to other regions, including Southeast Asia and India. Again, supply factor that will weigh down on pricing. I've been criticized in the past by saying, "Oh, your presentations are very depressing." Every time people look at your presentation, they say there's nothing good is going to happen. Actually, it's not true. I mean, we would like to highlight that while the major economies are facing their difficulties, demand growth is actually looking very strong in markets such as India. Southeast Asia may see some slight slowdowns, but it's still well above the mature markets of the US and the EU. China
again, is still continuing to show very strong growth. And as you can see here, their consumption demand is actually extremely high compared to the rest of the world. PE prices will remain under pressure at least for the next few months, with a recovery probably more towards the second half of the year. The global olefins market needs to rebalance. And how is this rebalance going to take place? Global CEOs and global senior industry officials have already acknowledged it. This is what will happen. Consolidation and restructuring will continue to happen in the industry. It is already happening as we speak now. If you see here, rationalization is taking place across the world. In this particular, I would like to highlight on the European side, there were so many I couldn't fit it into that window. And this is the necessary rationalization that we have been telling our clients that needs to take place for the market to rebalance. So as a snapshot, essentially we're looking at several more years of economic uncertainties with supply pressure, as we keep saying, the oversupply situation. Demand shifts, whereby India, Southeast Asia, Northeast Asia will be the driver of growth in the polyolefins demand within the next few years. Everything that I presented was based on data that is available within ICIS. If you are interested to try some of this for your own strategic decisions and to help you with your procurement decisions, please feel free to scan the QR code, and some of our team will get back to you to follow up. So I'm in charge of the PE market. My colleague in Singapore, Jackie, is in charge of PP. Please feel free to reach out to us if you want to talk to us about the PE and PP market in general. Otherwise, I would say thank you very much for your attention. Thank you. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause for Mr. Izam. All right, thank you, Mr. Izam, for the presentation. We know that ICIS not only focus to providing the data, but also support the market leaders to help the growth and recovery the industry, right? All right, we move to the next agenda. Kita akan melakukan Q&A session, Bapak Ibu. Di sini Bapak Ibu boleh bertanya pertanyaan-pertanyaan yang ingin disampaikan berkaitan dengan presentasi yang sudah disampaikan oleh para speakers kami, yaitu ada Bapak Surya juga Mr. Izam. Jika ada yang ingin bertanya kepada Mr. Izam, dipersilakan, nanti akan kami bantu untuk mentranslate ke bahasa Inggris. Baik, kami buka untuk pertanyaan. Ada yang ingin bertanya dari Bapak Ibu sekalian? Belum ada? Baik, mungkin boleh dari saya dulu aja ya, Pak Surya, Mr. Izam. Mungkin yang pertama kepada Pak Surya, mewakili Tokoplas. Saya ingin bertanya, produk-produk petrokimia atau plastik apa saja yang sering di-search di website, dan apakah jika kita join sebagai seller atau penjual di Tokoplas, apakah produk-produk yang kita jual ini akan terangkat atau mungkin naik secara awareness di pencarian Google? Silakan. Ya, aku bantu jawab ya. Obviously, Tokoplas itu kita start dengan produk PEPP ya, karena itu adalah resin komoditas yang memang banyak dipakai ya. Nah jadi obviously kalau ditanya yang paling banyak gak akan jauh-jauh dari PEPP. Ya itu juga bisa dilihat di platformnya kami ya. Nah tadi statement keduanya itu lebih ke kalau saya listing di Tokoplas apakah auto naik gitu ya kurang lebih ya. Nah jawabannya itu ya. Dengan catatan, pada akhirnya seperti yang tadi di presentasi awal, apa yang kita upload itu kan kalau dari kacamata platform itu adalah konten ya. Apapun itu bentuk kontennya. Nah jadi selama kontennya itu memang produk petrokimia yang kita jual beli di sini itu memang sedikit teknikal ya. Karena kan ada spesifikasinya dan yang mungkin orang-orang R&D yang lebih tahu ya daripada misalnya orang pada umumnya. Nah selama konten-konten yang diupload itu bisa dibilang kata-katanya quote unquote easy to understand for normal general people, obviously pasti naik. Tapi memang it's not like a magic ya, tiba-tiba kita upload, besok tiba-tiba udah nongol. Nggak kayak gitu cara kerjanya. Jadi lebih dengan konten yang bagus, dengan konten-konten yang bagus itu pastinya akan diolah oleh Google sendiri atau misalnya tadi ada
AI juga mereka punya caranya untuk nyari barang itu. Nah, selama konten kita benar, proper, pasti akan naik. Itu jawabannya. Baik, terima kasih Pak Surya untuk jawabannya, sangat menjawab. Jadi teman-teman di sini, Bapak Ibu sekalian, jika mau bergabung menjadi penjual dari Tokoplus, gak usah takut, gak usah ragu, karena nantinya bisa membantu untuk mengangkat dari penjualan Bapak Ibu juga, selama kontennya dibuat secara proper. Betul ya Pak Surya? Oke, we move to the next question for Mr. Izam. As a seller or customer on Tokoplus, can we have a benefit from accessing best petrochemical prices from ICIS? Yes, definitely. So, as customers of Tokoplus, before you make those pricing decisions, obviously you will want to know your fundamentals, when you should buy, and what are the factors that's affecting the kind of price that you would see on the Tokoplus platform. So that's where we see the synergies by looking at the data that's available on ICIS and the predictive models that we have on ICIS. You could perhaps make more learned decisions about procuring and when and how much volume and what are the factors that have been affecting the price in that environment. So again, we see these sort of synergies between what ICIS provides in terms of the data as well as what Tokoplus provides on the e-commerce platform. So definitely yes. Thank you, Mr. Izam, for the answer. It means like ICIS also being a consultant ya? Alright. Is there any question? Dari Bapak Ibu, boleh dibantu? Ada pertanyaan? Silakan boleh disebutkan nama dan asal institusinya. Oke, baik. Selamat siang. Saya Novi dari Politama. Di sini saya ingin bertanya ke Pak Surya. Jadi tadi kan sempat dijelaskan tentang from catalog to content. Mungkin bisa lebih dijelaskan maksudnya dari catalog to content itu maksudnya seperti apa? Karena kan selama ini hanya katalog berupa foto, TDS, SDS dan ya other information lah about the resin gitu ya. Terus yang hyper personalized response itu maksudnya antara user dengan buyer yang handle-nya itu apakah langsung ke sellersnya langsung atau via third party Tokoplus atau bagaimana? Terus yang engagement online to offline juga mungkin bisa lebih dijelaskan. Itu gimana? Apakah via Tokoplus juga yang memfasilitasi atau outside Tokoplus kita sebagai sellers bisa ketemu langsung dengan buyersnya? Karena kan untuk pembelian buyers tidak hanya terkonsentrasi di satu kota tapi seluruh Pulau Jawa untuk saat ini. Oke, mungkin itu saja. Terima kasih. Ya, terima kasih ya pertanyaannya. Jadi roadmap kita 2026 dikorek semua nih ya. Oke, nah jadi untuk ngejawab ya, berarti kan itu tadi poinnya ya di slide yang increase user experience ya. Nah jadi mungkin pertanyaan pertama untuk ngejawabnya sesimpel ini. Jadi kayak from catalog to content. Nah kita tahu ya, aku mau bicara social media ya. Kalau teman-teman di sini aware ya. In short, TikTok sama Instagram itu punya behavior yang beda ya. Di mana Instagram itu dimulai dengan yang namanya konten foto-foto ya. And then datanglah TikTok di mana konten-kontennya itu berupa video yang lebih engaging ya. Nah, memang aku lupa angkanya tapi memang secara research wise konten yang lebih engaging dalam bentuk video, short video itu akan lebih kena ke user yang memang membutuhkan. Nah, jadi the whole idea is the content can be anything ya. Can be anything. Contoh, karena tadi seperti saya sudah mention, produk kita adalah produk petrokimia misalnya ya. Nah misalnya ada beberapa cara, misalnya contoh kalau ya ada yang menjual coloran atau apa, kadang-kadang something yang difoto itu kan sebenarnya kurang jelas ya. Atau misalnya cara troubleshooting, cara penggunaan barangnya itu di mesinnya, best practice-nya seperti apa, campurannya seperti apa, sebenarnya mungkin kita tidak akan solve the whole technical problem. Calibration kita nggak mungkin solve pakai konten-konten kayak gitu, jadinya lucu ya. Nah cuman at least kita bisa kasih guide, oh this is the first step, supaya customer-nya tuh lebih engage. Jadi kita apakah bentuknya bisa video, bisa apapun itu, ya jawabannya bentuknya bisa apapun, tapi dari platform Tokoplus pun kita bisa tahu
ya. Kayak misalnya kalau teman-teman platform-platform misalnya video streaming kan ketahuan, misalnya saya upload video yang durasinya 5 menit, orang nonton cuman berapa detik awal. Nah dari situ kan sebenarnya kita bisa analyze ya, sebenarnya kebutuhan tuh customer tuh apa. Karena at the end of the day, konten bisa kita ubah-ubah sesuai dengan needs-nya market. Ya itu, nah itu pertanyaan pertama ya. Yang kedua itu yang ini ya, hyper response ya. Nah jadi gini, hyper personalized response itu sebenarnya di fase awal ya, mungkin supaya tidak terdengar over promise ya. Jadi di fase awal itu sebenarnya pada akhirnya customer buyer di Tokopedia itu beraneka ragam ya, beraneka ragam. Terus habis itu kita juga tahu di industri ini supplier how to deal with converter, how to deal with trader juga beda. Ya, nah jadi berdasarkan data point yang Tokopedia punya, awalnya kita akan layer nih, karena pada akhirnya kan usernya Tokopedia itu based on our data juga, itu juga some of them is like purchasing team yang memang di-assign untuk belanjanya di Tokopedia or something. Jadi karena kita punya history transaksinya customer itu, sebenarnya kita bisa tailor sedemikian rupa, at least dari rekomendasi produknya, ya. Habis itu dari mereka kan misalnya kita juga akan tahu ini kita bisa bikin assumption di mana customer ini lumayan price sensitive nih. Ketika harganya lagi mahal banget, nawar banget gitu. Misalnya those thing kita bisa leverage. Jadi kita akan coba layer dengan AI chatbot seperti yang tadi ya. Jadi supaya mengurangi maksudnya kita tahu ya, grow dari AI juga kan sangat signifikan ya nowadays ya. Nah, jadi kita akan layer dengan itu. Nah, online to offline obviously tadi pertanyaannya langsung ke suppliernya apa ke Tokopedia dulu kan ya, kurang lebih ya. Nah, ini kita masih garap ya karena obviously pasti kita akan start dengan ke Tokopedia dulu ya. Karena nantinya yang kita lihat itu adalah SLA-nya ya. SLA-nya itu berapa lama sih sebenarnya? Karena kan kadang-kadang kita jadi customer ada ekspektasi barang urgent segala macam, saya pengen cepet ya. Jadi kita akan coba analyze, kita akan coba tailor a product di mana kita juga dapat notifikasi cepat ke internal kami dan nanti mekanisme eskalasi offline ke sellernya itu juga akan kita tailor terpisah gitu. Jadi that's the whole idea. Karena goalsnya sesimpel ini. Jadi kita akan memperpendek SLA yang ada, yang mungkin tadinya dijawab seller tuh kapan-kapan, misalnya butuh waktu 3 hours or something. Ini misalnya within 15 minutes you got the answer already gitu loh. Jadi kayak kita akan coba escalate dari situ dulu. Jadi lebih ke situ ya, Bu. Apakah menjawab? Ya, terima kasih. Baik, terima kasih Pak Arthur ya. Baik, ada yang ingin bertanya kembali kepada speakers kita pada hari ini? Oke, let me question to Mr. Izam. What are the main factors currently influencing PE and PP price movement in the Asia region? Currently, the main features or the main factors that are affecting manufacturer price is essentially, from the manufacturer's perspective, is still supply and demand fundamentals. It is a lot about the demand and the kind of competition that they are facing in certain markets. For example, in, say, Malaysia, there is increased competition from cargoes of US imports for PE, additional cargoes of PP from China. So manufacturers have to consider all of this when they price their product to their market. So they need to look at the supply-demand fundamentals. All right, thank you for the answer, Mr. Izam. All right, is there any question again? No? Okay, the last question, I have a question for Mr. Surya. Membahas terkait petrochemical, apa tantangan utama yang saat ini dihadapi di industri petrochemical dalam proses penjualan dan distribusi, khususnya mungkin di Tokopedia? Silakan. Ya, obviously kalau kita berbicara di industri ini ya, nggak akan jauh-jauh. Tadi juga sama ya, harga dan availability ya. For sure ya, harga dan availability. Nah jadi memang tantangan utamanya itu nggak akan, karena ini industrinya B2B ya. Karena industrinya B2B kan some of our user juga kan they produce thing ya. Jadi mereka juga pengen
cost efficient pastinya untuk bikin satu produk ya. Nah jadi tantangan utamanya memang itu. Dan sebenarnya the next big thing is how Toko Plus sebagai penengah itu bisa engage as fast as possible. Karena sebenarnya kita ngelihat communication is key di sini. Ya, communication is key and ya we wanted to help the customer to close the deal with the best price as possible. Jadi nggak akan jauh-jauh dari harga dan availability sih sebenarnya masalahnya. Ya. Oke, terima kasih Pak Surya atas jawabannya. Baik, ada lagi yang mau bertanya? Oke, mungkin saya ingin bertanya sedikit ke Pak Surya ya, menyambung tadi kan sempat membahas tentang GEO ya. Berarti dari Toko Plus sendiri sudah menerapkan GEO itu sendiri ya? Ya, jadi kita tahu ya, AI itu kurang lebih mulai booming itu sebenarnya 2022 di luar. Nah, memang kita di Indo tuh inception-nya memang agak telat ya. Nah, baru kalau nggak salah mungkin sekitar akhir tahun lalu sampai tengah tahun lalu ya 2024 sampai all the way ini kan 2025 udah mau habis, AI itu baru booming ya, usage itu mulai banyak ya. Nah jadi kalau ditanya Toko Plus akan selalu hugging the technology gitu loh, karena teknologi AI itu cepat banget. Kalau teman-teman mungkin pakai ChatGPT atau apa, mereka kan cepet banget dari versi 3, 4 and then tiba-tiba sekarang udah 5.1 itu cepet banget. Dan kalau kami di Toko Plus nyebutnya otak ya. Jadi ChatGPT tuh otaknya tuh berkembang sangat cepat. Jadi we always need to hug the technology ya untuk bisa keep up gitu loh. Jadi apakah Toko Plus mengimplement, we always try to hug it. Karena ketika ada versi baru, it will behave differently. Versi baru behave differently gitu. Sampai kita kan nggak tahu ya trennya ke depan moving forward in 2 or 3 years lagi mungkin udah lebih advance ya teknologinya, kurang lebih seperti itu. Baik, terima kasih Pak Surya atas jawabannya. Baik, sekali lagi saya tanya, ada yang masih mau bertanya kembali? Tidak ada? Oke, that's all for today. Terima kasih Pak Surya, thank you Mr. Izam for the good presentation. Let me wrap up from the session today, yaitu dengan kata BSI. B for business visibility. Jadi tadi kita sudah belajar ya bahwa kita sudah harus nih aware dengan business visibility dengan menerapkan SEO juga GEO. Dan kalau teman-teman mau mungkin bisa bergabung juga dengan Toko Plus. Jadi nanti kita bisa meningkatkan dari penjualan itu sendiri. Kemudian S for synergy. Kita bisa bersinergi dari setiap market share yang ada, kemudian dengan Toko Plus juga ICIS yang menyediakan data-data, tidak cuma data pricing ya, tapi juga menjadi sebuah konsultan untuk teman-teman sekalian. Kemudian I yaitu increase leads, dari SEO yang sudah diterapkan, GEO yang sudah diterapkan, itu juga akan meningkatkan leads bagi perusahaan. That's all for today, thank you again. Ladies and gentlemen, let's give big round of applause for our speaker. Baik, Pak Surya, Mr. Izam, selanjutnya kita akan foto bersama. Boleh berdiri, kita bisa ke tengah. Oke, kamera ready, boleh silakan. A little bit forward maybe. Alright. Oke, kamera ready. On my count, 3. Alright, kamera ready. Oke, on my count, on 3, 2, 1, smile. Once again, 3, 2, 1. Ladies and gentlemen, let's give a big round of applause for our speakers today. Baik, terima kasih sekali lagi kami sampaikan kepada Pak Surya, juga Mr. Izam telah memberikan a good presentation for us. It's really insightful. Bapak Ibu hadirin yang sekalian, dengan rasa penuh terima kasih dan apresiasi yang mendalam, kita telah tiba di akhir acara. Terima kasih kepada para pembicara dan banyak pihak yang telah turut serta dalam acara ini.
Bapak Ibu hadirin sekalian, sebelum saya menutup acara pada siang hari ini, saya ingin menginformasikan bahwa pada pukul 2 siang nanti akan ada seminar dengan topik Driving Indonesia Sustainable Plastic Transition, Opportunities and Innovation in Bioplastic. Tentunya di stage ini, Innovative Stage Sustainability Stage Hall C, G-Expo Kemayoran, Jakarta. Terima kasih, saya Citra Yohana pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.